هاجركا أمت تعذبا حتى بتفطروا عادوها يزربا بعل تعبيت خانة عبيت تابا تشعت بخيرات السبا عيش زرا Ladies and gentlemen, I will now invite Mr. Mulu Burhan Berhe, Chairman of Independence Day, Organizing Committee, to say a few words. كبرات وكبران عندهم تناقض سيرو أبو منبر شماغلة أساني دفع على أتوم ملو برهان برهة قالوا كسمع عنا نعم سيداتي سادتي أرحب بالسيد ملو برهان برهة رئيس لجنة تنظيم يوم الاستقلال ليشاركنا ببعض الكلمات. سلام كما يوعدكم كما يبشرون كبر أتو صالح عبد الله بسام ጉዳያት አምባሳደር ኤርትራ ኣብ ዓባይ ብሪጣንያ ካይድ ለንደን ዝኸበርኩም ኣምባሳደራትን ዲፕሎማስያኛታትን ከምኡውን ወከልቲ ቤት ፅሕፈት ወፃኢ ጉዳያት ብሪጣንያ ዝኸበርኩምን ተሳተፍቲ ጽምብል ብሓናጽነት ኤርትራ መበል 33 ኣብ ለንደን እንኳዕ ደሓን መጻእኩም ኩልኻትኩም ዮሃና ትማሊ ኣብ ሃገርና ብምዕሩግ ኣገባብ ዝተሰንበለ ክቡር ሃገራዊ በዓልና ኣብ መላእ ዓለም እውን ይስንበል ኣለሞ ኣብ ብሪጣንያ ድማ ኣብ ልዕሊ 11 ከተማታት ዝስንበል ቀኒዩ ገና እውን ስንብል ይመስል ኣሎ ሎሚ ዕለት 25 ግንቦት 2024 ድማ نحنا نبت لندن بخمسة رجال معروف أقرار عبتحتي وسنة سلام بمقدة زمن تما سنبنا بوقعي نخفتو لنا دقيمة يوهانا نزي سنبلزي بكل شنقاتو عود كوينو خطاية بالبوتاون فاينانساውን አበርክቶ ዝገበርኩም ኩላትኩም ብሓበራ ብሽም ወዳቤት ኣካል ዝበዓል ልዑል ምስጋና ተቐበሉ። ተወሳኺን
ድርብርብ ዝበለ ምስጋናን ንብሙሉእኩም ተሳተፍቲ ዝበሃል ቦታ ከይፈለጥኩም እንከለኹም ብንሕን ሃገራውነትን ቲኬትኩም ገዚእኩም ሃንቀው እናበልኩም ነዛ በዓል እዚኣ ክትፅበዩ ዝፀናሕኩም ሃገራውያን ኩልኻትኩም እንደገና እውን ዝተሓበረኩም ግዜ ምልውዋጥ ተገይሩሉ ምቅያራት ዝገበርናዮ ተፃዊርኩም ኣብ ሰዓትኩም ኣኽቢርኩም በቲእኩም ንኹሉ ኣብዚ ምምፃእኩም ነዚ ብርሃን እዚ ንክንርኢ በዓልካዓና እሞ ዮሃና መዓልቲ ናጽነት ሃገር ኤርትራ 24 ግንቦት ንዘለዓለም ክዝከር ክትነብር እያ። ሞሳን መጎስን ሓይልታት ምክልኻል ኤርትራ ዝኽርን ክብርን ንሰማዕታትና ዓወት ንሓፋሽ ሰሪፍኩም ስለ ሰማዕትኩኒ ይቐኒየለይ ዓወት ንሓፋሽ And now we would like to invite the chairman of the British Eritrean Communities and Organizations Network, Mr. Ahmed Mohammed, on stage. كبرات عدماتنا غتينا أبو منبر هاجراوي شماغل أتو أحمد محمد قالوا كسمع لنا بمدرخ نعدم. والآن نود دعوة الرئيس شبكة الجاليات والمنظمات الإريترية البريطانية السيد أحمد محمد للصعود على المسرح. السيد صالح عبد الله القائم بأعمال في سفارة دولة إريتريا في المملكة المتحدة وأيرلندا الشمالية، السادة والسيدات أعضاء الشبكة الدبلوماسية في السفارة الإريترية في بريطانيا، الرفاق والرفيقات قيادات وكوادر شبكة الجاليات والمنظمات الإريترية البريطانيين، الرفاق والرفيقات قيادات وقواعد الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة في كل أنحاء مدن بريطانيا، الرفيقات أعضاء وقيادة الاتحاد الوطني للمرأة الإريترية فرع بريطانيا، الإخوة والأخوات قيادات وأعضاء الجاليات في كل مدن في بريطانيا، الإخوة والأخوات قيادات وقاعدة شبيبة الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة، السادة والسيدات ضيوفنا الكرام من أعضاء السلك الدبلوماسي في لندن، الإخوة والأخوات الإريتريين في بريطانيا، السيدات والسادة الحضور، نحتفل اليوم في لندن بالذكرى 33 لاستقلال إريتريا، وبهذه المناسبة العطرة اسمحوا لي باسمكم جميعا وباسم شبكة الجاليات والمنظمات الإريترية في بريطانيا أن أهنئ المناضل إسياس أفورقي رئيس دولة إريتريا، وأن أهنئ قيادات وكوادر الجبهة الشعبية للديمقراطية والعدالة. تهانينا بعيد استقلالنا، تهانينا بعيد استقلالنا، وباسمكم جميعا اسمحوا لي أن أهنئ جميع قوات الدفاع الإريتري الضلع الحامي لاستقلال إريتريا، وأن أهنئ جميع الشعب الإريتري في الداخل والخارج بمناسبة هذا اليوم العظيم. تهانينا بعيد استقلالنا. الإخوة والأخوات الحضور، يحتفل الإريتريون في كل أنحاء المعمورة في الداخل والخارج لذكرى 33 لاستقلال إريتريا المجيد تحت شعار ضمان السلام بالتصدي، مفعمين بالفخر والامتعان. الشكر لكم. وفي الختام أتمنى للشعب الإريتري ودولة الفتية المزيد من العز والتقدم والتنمية، المجد وخلود شهداء الأبرار، النصر للجماهير، النصر للجماهير. عودت حفاش، عودت حفاش، عودت حفاش، عودت حفاش. Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen,
I am honored to welcome the Charge d'Affaires of the Embassy of State of Eritrea to United Kingdom and Ireland, Mr. Salah Abdullah. Please help me welcome Excellency for the official speech of the 33rd Independence Day celebration in London. عدمات أجايشنا قتيلة فتام قدات إمباسي هاجر إريترا بريطانيا إيرلندن أتو صالح عبد الله المخنيات مقبل سلسلة عامة ناس من إريترا قال كهبرنا بخبر عدم. سيداتي وسادتي الكرام، يشرفني أن أرحب الآن بكلمة القائمة بالأعمال لدولة إريتريا في المملكة المتحدة وأيرلندا ليقدم كلمته الرسمية لذكرى 33 لاستقلال إريتريا في لندن، وليتفضل مشكورا. معنا وبعد دخل متصاحب كبرانا مقدمات امباسادرات كوميشنرات وكالتي مشينات كبراتن تساقفتي مقبل سلستن ناتسنة إريتريا حبايب الإنسان بقدامنا نبذ قبر مقبل 33 ዓመት ዕለተ ጽምብል ናጽነት እንኳዕ ብደሓን ኣምጻእኩም። ናይ ሎሚ ዓመት በዓልና ውሕስነት ሰላም ገመኸተ ዝብል ቴማን መርሓን ኢና ነጸንብሎ ዘለና። ዮሃና ንምሉእ ህዝቢ ኤርትራ ዮሃና ንሓይልታት ምክልኻል ኤርትራ ህዝቢ ኤርትራ ነፃ ሃገር ኮይኑ ሓርነቱ ጨቢጡ ንኽነብር መሰሉ ከኽብር ልዕሊ 80 ዓመታት ብተኸታታሊ ዘይዕርፍን ፖለቲካውን ዕጥቃውን ቃልሲ ኣካይዱ ንኩሉ ሽርሕታትን ውዲታትን መጥቃዕትታትን ገዛእትን ዓብደልትን ሓይልታት ስዲሩ ብዋጋ ከቢድ መስዋእቲ ነፃ ፖለቲካዊ መስመርን ፍርያን እትኽተል ኤርትራ ትበሃል ሃገር ክምስረት ክኢሉ ህዝቢ ኤርትራን መንግስትን ድሕሪ ናጽነት ኣብ ምህናት ምልማዕን ሃገሩ ኣድሂቡ ዓይ ብግስ ከይበሎም ከሎ ኣብዚ ዝሓለፉ 33 ዓመታት ግዳይ ጸብጺብካ ዘይውዳእ መጥቃዕትታትን ተጻብኣታትን ኮይኑ ጸኒሑ ኤርትራዊ ሃገራውነት ንምድኻም بعليه بهيمانوت بأوراجا وزتن حزبي من مقطع منجستي نمقيار موداقن تقاونتي ودبات مجتشحن مموالن معتقن إريتراوي منن هاجراو ألسن بمن أسن من شاول هاجراو سمعتن حدناتن نمدخم سريحهم إن أيسالتهم لومي نزامات عن بقناوي حجرن لمعقب لمهناتن بخبيت مسواتن زحبن مقتن حكاية تنحط عالسي سجلنا مقبل 33 عمد ناتنت أبد نخبرون لنا أوان كنعتن هذا مسمرن ستم بحزن زدم قلو دمتنان شركنتن أبزوبنا عالمن زايدلو كاب كبابنا زحية مشتاو سلامن ركعتن زعب أبنالو بزعبا
ኤርትራ ዝጸንሐ ብጉይ ስእሊ ኣብ ከባቢናን ዓለምን ዝተቓልዓሉን ዝፈሸለሉን ናይ ቀረባን ርሑቕን ጸላእትና ጽዋዖም ዓቕሞምን ኣዝዩ ዝተዳኸመሉ እዋን ኢና ነብዕሎ ዘለና። ህዝቢ ኤርትራ ነቲ ጥሙር ሓድነትን ስሙር ቅኒትን ውህደትን ህርመትን ኣብ ውሽጥን ወፃእን ብሓይሉን መስዋዕትን ዝጨበጦ ናጽነቱ ብሕጊ ዘረጋገጸሉ ልዕላውነቱን መንዚዕካ ደጊም ናብ ሓድሽ መግዛእቲ ባርነት ንምምላስ ብሕለም ዝጸንሐ ክካየድ ጸንሐ ወዲታት ኣብ ዝፈሸለሉ እዋን ኢና ነብዕሎ ዘለና። ሃገር ናይ ምዃን መስርሕ ነዊሕን ከቢድን ዝተሓላለኸ እዩ። ዝበዝሓ ሃገራት ዓለም ብዝሓለፈ ድማ እተን በዘጋምታዊ መስርሕ ዘይመፃ መግዛእቲ ዝቆመ ሃገራት ኣብ ውሽጥን ዝተፈላለየ ኤትኒካውን ቋንቋውን ባህላውን ሃይማኖታውን ኣቃውማ ዘለወን እዩ። እንዲ ዝኾነ ብቑዕ ሃገር ንምህናፅ ዘሕልን ሕብረተሰብን ዜጋታቱን ብዘይ ኣፈላላይ ብዘይ ወገን ብዘይ ቀቢላ ቋንቋ፣ ሃይማኖት፣ ፆታ፣ ማሕበራዊ ወዘተ ሓድሕዳዊ ምግባር ዘነባብር ኣብ ግዜ ተረት ሃገራዊ ውህደት ዘረጋገጽ መሰረታዊ ዕላማን መስመርን ምኽታል የድሊ። መሰልን ማዕርነትን ኩሎም ክፋላት ሕብረተሰብ ኣብ ሃገራዊ ሕግታት ብምስባር ጥራይ ዘይኮነ ሃገራዊ ስኒት ክረጋገጽ ዝኽእል ንተግባሪኡ ቅኑዕን ዕላማን ጽኑዕ መብፃዓ መንግስትን ስለ ዝሓድር ሃገራዊ ህዝቢ ኤርትራ ሰላቲ ሃገራዊ ቃልስን ንናጽነት ሃገራዊ መስዋዕቲ ዝኸፈሎ ተሪር ሃገራዊ ሓድነት ኣማዕቢሉ ፖለቲካውን ባህላውን ርጉድ ሰላማውን ምንግባር ምፍጣር ካብ ዝተዓወቱ ህዝብታት ሓደ እዩ። ብመንፅር ዘለናዮ ዞባ ይኹን ብመንፅር ኣብ ዝተፈላለየ ሃገራት ዓለምና ዘሎ ክውንነት ኤርትራ ውሽጣዊ ሰላምን ርግኣትን ፍጹም ሃገራዊ ሓድነትን ውህደትን ስኒትን ህዝባ ብኣብነት ትጥቀስ ሃገር እያ። ኣብ ዘበታዊ ጉዳይና ሕጂ መሰረታዊ ዕላማናን ነቲ ምስ ዝጸንሐ ብግሆታት ብድሩት ዓቕሚ ተተሓሒዝናዮ ዝጸናሕና ምህናፅ ሓያልን ብልጽግን ነፃ ሉዓላዊት ሃገር ነዚ ሕጂ ተፈጢሩ ዘሎ ዝበለጸን ዝዓበየን ዕድላት ተጠቒምና ኣብ ሰላምን ምትሕብባርን ዘለዎ ዞባ ቁጠባውን ማሕበራውን ባህላውን ድሕነትን ልምዓትን ሃገርና ብዝሓየለ ናህሪ ምምራሽ እዩ። እዚ ዕማም እዚ ከቢድ ስራሕን ክእለትን ትዕግስትን ዝሓትት ብምዃኑ ኩሉ ጉልባትናን ሞያናን ጸገታትናን ብምስዳፍ ነዚ መኸተዚ ክንገጥሞ ክንክእል ኣለና። ኣብ መደምደምታ ነዚ ሃገራዊ ጽምብል ንምድላው ከይተሓለሉ ዝሰርሑ ሓይሊ ዕማም ሃገራዊ በዓላት ኩለን ሃገራውያን ውዳበታት ማሕበረኮማት ሃገራዊ ሽማግለ እዚ ሃገራዊ ጽምብል ንምምዕራግ ካብ ዝተፈላለዩ ቦታታት ዝመፁ ድምፃውያን ሙዚቀኛታት የመስግን። ዘለዓለማዊ ዝክርን ክብርን ንሰማዕታትና ዓወት ይሓፋሽ ይኸኒለ
ብፃይ ልዑል ብርሃን ዝጠቐሶ ብዛዕባ ምድላው ናይዚ በዓል ዝነበረ ኩነታትን ተፃዊርኩም ምስማዕኩም ኣብ ውሕዳት ሰዓታት ከዓ ካብ ሰዓት 12 ክሳብ ሰዓት 2 ኣብ 2 ሰዓታት እዚ ኩሉ ህዝቢ ክመፅእ ንሕና ደክዕ ተጋደልቲ 0 ሰዓት ህዝቢ ከምዚ ዓይነት ህዝቢ የለን ኣብ ውሽጢ 2 ሰዓት 1000 ሰብ ብሓንቲ 0 ሰዓት ክመፅእካ ቀሊል ኣይኮነን ስለዚ በዚ ዝገበርኩሞ ስርዓት የቀኒርና ኩሉ ግዜ ብከምዚ ኣብ መስመርና ፀኒዕና ክንቅፅል ከዓ በዚ ኣጋጣሚ ዘናገርኩም የቀኒረ I'm now pleased to invite Ms. Johanna Paulus for the official speech of the 33rd Independence Celebration in English. أود أن أرحب بيوهانا السيدة يوهانا باولس للكلمة الرسمية للذكرى 33 لاستقلال إريتريا. Excellencies, heads of mission, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. It is with great pleasure that I welcome you to the 33rd anniversary of Ertra's Independence Day celebration under the theme of Peace Anchored in Resilience. I am honored to share this message of congratulations with the people of the state of Ertra and its gallant defense forces as we celebrate this momentous occasion in history, the independence of our beloved nation. The story of Eritrean independence is a testament to the resilience, courage, and unwavering spirit of the Eritrean people. For more than 80 years, the Eritrean people persistently struggled to liberate themselves from the yoke of colonial rule and oppression. While many African nations were granted their independence, the people of Ertra were deprived of fundamental rights and freedoms to satisfy the political interests of certain superpowers. Nevertheless, the spirit of independence burned brightly within the hearts of the Eritrean people, fueling a fervent desire for liberty. After decades of struggle, sacrifice, and dogged determination, Ertra emerged as a sovereign nation, free from external domination. Indeed, the path to independence was arduous. The Eritrean people faced numerous challenges and made countless sacrifices along the way. Yet, their resolve remained steadfast as they fought for the right to determine their own destiny. The birth of an independent Ertra was not merely the end of a chapter. It marked the dawn of a new era. It was a time of hope, of rebuilding, and of forging a national identity grounded in shared values and aspirations. Ertra's independence ushered the opportunities for growth and the pursuit of a brighter future. However, the period of peace and nation building was short-lived and unduly interrupted over the past 33 years by radical Islamist terrorist attacks, clashes with Yemen, and externally manufactured disputes with Djibouti, the war with Ethiopia, and the subsequent illegal occupation of Eritrean territories. Additionally, Ertra endured illegal and unjust sanctions that stifled its economic development for 9 years. Along with economic and diplomatic isolation, the nation also faced human trafficking aimed at undermining its economic and defense capacities, and relentless attempts at regime change alongside concerted efforts to weaken Eritrean identity and pride. Conflict via their proxies. However, TPLF's war of insurrection ended in a decisive defeat. As we celebrate our 33rd Independence Day, we have once again emerged victorious, enjoying the fruits of our independent political principles, our pivotal role in promoting regional peace and stability,
in our diplomatic efforts in fostering constructive relationships with the international community. We must acknowledge that the journey towards progress and prosperity is ongoing. Challenges persist, and the path to true development is seldom without obstacles. Yet the spirit that led to Ertra's independence continues to inspire its people, reminding us that unity, resilience, and a collective vision are essential for nation building. As we celebrate Ertra's independence, let us remember and honor the sacrifices of generations of Eritreans. Let us acknowledge the determination and strength that brought us to this moment. Yet, let us look ahead with renewed vigor and commitment to building a brighter future for Ertra and its people. On this auspicious occasion, let us celebrate the indomitable spirit of the Eritrean people. Let us reaffirm our dedication to the values of freedom, justice, and equality. And let us stand together united in our pursuit of progress as we continue to shape the destiny of our beloved nation. Long live Ertra, long live the Eritrean people, victory to the masses. We are the land of can-do people. Let's celebrate with vigor and pride. We will never kneel. Ambassador to Syria and Bahrain, but of all, the friend of the people and government of Eritrea, Ansar Dubultai. Good evening, everybody. Well, my main qualification for being here with you on this happy occasion is that my wife is Eritrean. She is in Asmara at this moment, celebrating people there. She sends her apologies. So I'm the substitute. And I just want to first pay tribute to the embassy for having succeeded in organizing such a magnificent event. And this, despite many problems, as you will be aware. It's not easy when you're the Eritrean embassy, but the embassy have overcome all the challenges. Special word of praise for the security arrangements this evening. Word of praise for the police for keeping us all safe, and the local authorities for making this event possible this year. And your presence in such numbers is proof of your affection for Eritrea, your loyalty to Eritrea, and your determination not to be intimidated or frightened. Because that is Eritrea. Your slogan is Eritrea never kneel. Eritrea never kneel. My wife taught me this, and it is absolutely true. Eritrea never kneels. We have seen that this year. We have seen that since October last year at the United Nations. Eritrea has taken positions of principle, brave positions on the issue of Gaza. Eritrea has given a lesson to many other countries around the world, including some close to home here. So it's been a great year for Eritrea, a year of standing firm and giving an example, making progress in the economy. Everything, I believe, is going well for Eritrea, and we will have a fantastic year ahead. Now, I know how fond Eritreans are of dancing, and I'm the man standing between you and the dancing, so I'm going to get off quickly and just say thank you all. لكل مبزي زلو أمباسادرات هاي كوميشنرز لشرفتي أمباسادر إرترا
ሓንቲ ጓይላ ክተሳዕስዖም ኢና ስለዚ ናይ ኩላኩም ኣብዚ ዘለኹም ኮይንኩም እናጣቃዕኹ ከተሰሚዎም ብትሕትና ሓትት Your Excellencies, Ambassador and friends of Eritrea, I would like to invite you to join the Chargé, Mr. Salah Abdullah, to dance with us, with the members of the Embassy of State of Eritrea, one of Eritrea's songs. So please, Excellencies, Ambassadors, you're welcome to dance with us.
تقالوا وندح حيوتنن ساعات كيحل تقالوا وندح حيوتنن أبجلاك الدريا مرارنا وحفن عجزن ولادا سللت بالمندرة حيوت هلل الكبار حرمات بطلوتو سلاه كتبا هم امرس عجتو من لال عنجا سببا من تلجا القيللو من تلزق الربا عجزن ولادا هاي عمل